lapel ki nou pe lanse zordi, se enn lapel a bann lotorite, biensir, enn lapel a bann diferan operater, enn lapel osi o konsomater morisien. Seki nou rann nou a levidans zordi, se ki le plastik, se enn prodwi extrememan nwizib. Li pa zis pran plizier dizenn de santenn dane pou li kapav degrade dan lanatir. Le plastik, kan li degrade, li vinn bann mikroplastik ki extrememan nwizib a lom, extrememan nwizib a bann zanimo, extrememan nwizib a bann resours marinn. Donk, li extrememan inportan ki nou rann nou a levidans zordi ki nou antoure avek enn polision ki pe fer ditor a lasante de tout enn sakenn. E donk, li extrememan inportan ki nou aport bann mezir korektif. Nou pa zis dir ki nou eco-friendly, nou pa zis dir met bann gran gran label ki nou pe protez lanvironnman. Li inportan ki nou oze. Li inportan ki nou fer sa pa ki nou expect pou laproteksion de lanatir. Nou opte pou le sanzman, nou opte pou bann prodwi biodegradab. Li inportan ki bann dimoun sansibilize a lalwa osi. Exakteman. Nou totalman dakor avek lefet ki pou nou kapav gagn sa batay kont le plastik la, li inportan ki nou kapav kominike, li inportan ki nou kapav fer ledikasion de tout enn sakenn, de tou bann prodwi alternatif ki existe, e li inportan osi ki lapopilasion morisienn inplik li, kolabor avek linisiativ di gouvernman. E zordi, kouple avek le workshop ki ena lie le 18 e le 19, nou pe osi organiz enn expozision isi o Caudan Waterfront, kot nou pe invit bann Morisien vinn dekouver bann prodwi alternatif. Azordi, ena boukou bann peti e mwayenn antrepriz inn fini sezir labal o bon. Zot inn fini adapte zot bann masinn, zot inn fini form zot personel, zot inn fini koumans prodwir bann prodwi biodegradab. Zot inn fini prodwir bann prodwi ki bann lalternativ o plastik. Donk, zordi, li fer plezir pou trouve zordi le nonb de bann peti e mwayenn antrepriz zordi ki pe demontre zot savwar-fer morisien, ladebrouyardiz morisien, kouma nou abitie dir li, zot finn prodwir tou sort kalite sak, ke se swa bann takeaways, bann sak an zit, an vakwa, ou ena bann prodwi biodegradab, ke zot finn kapav kolekte bann matier plastik pou resikle li. E sa, se enn zafer vreman formidab. Mwa, mo invit tout lapopilasion morisienn vinn dekouver sa expo vant la, kot zot vinn dekouver bann peti e mwayenn antrepriz morisienn ki finn fini fer le shift, finn fini fer le swa a bann prodwi biodegradab. Me zisteman, nou trouve enn group otelie ou ti prezan vandredi a Belle Mare, ki pe al dan sa direksion, setadir lindistri touristik, lindistri otelie osi, pe koumans al dan sa direksion la. Mo finn touzour dir li, hein, le touris vwayazer, zordi, se enn touris ki extrememan exizan. Li pa zis swazir ou pei parski li kontan le soley, laplaz, lasaler imenn, me li osi swazir enn landrwa kot pe montre enn volonte pou kapav protez lanvironnman. E le nonb de bann touris zordi ki atas extrememan linportans a lafason ki nou zer nou bann dese, a lafason ki nou servi bann prodwi dan bann lotel. E la, mo tenir a felisit l'ARIM, felisit osi bann diferan group otelie, depi bien avan, zot finn fini adapte zot bann lekipman ki zot servi, zot servi bann prodwi boukou plis biodegradab, zot finn avek enn politik de zero tolerans vizavi le plastik. Mo dir zot avan tou bravo, e sa se enn signal tre for ki nou pe lanse a lakominote internasional, ki le sekter otelie, parey kouma plizier sekter ekonomik di pei, nou finn fini adapte nou a bann prodwi ki boukou plis eco-friendly e kot nou pe diminie a zero kot kapav le prodwi plastik. Kouma ou akeyir sa lanons ki nou akord Moris enn gran de 200, 300 000 dolar pou zisteman sa dosie plastik la? Me sa, li vinn demontre lakredibilite ki lakominote internasional, notaman nou bann bayer de fon tradisionel, hein, Linion Eropeenn, l'UNEP e osi Lazans Franse de Devlopman, ki finn touzour trouve ki Leta morisien, le gouvernman morisien, mean business. Nou finn angaz nou dan enn tranzision ekolozik, nou finn angaz nou dan enn pasaz de lekonomi lineer a lekonomi sirkiler. Ena bann regleman ki nou finn met an plas. Tou dernieman, nou finn adopte le Climate Change Bill. Nou enn parti o COP26, nou enn parti a lakor de Paris ki signe an 2015. Tousala, li demontre langazman di gouvernman morisien. E zordi, si bann bayer de fon pe vinn de lavan pou ed le gouvernman morisien, li demontre enn sertenn kredibilite di gouvernman morisien dan so politik pou la proteksion de lanvironnman.